T. Mr. T. Who be that person again? I go hear what for this house. Ah, Oga. Madam. What are you doing? I dey sleep. You dey sleep? I don abag na. You don abag? When I worry, now my beg, what are you doing? You are idle o. Idle like this. You are idle. You are not doing anything. Yeah, no problem. And I So go and wash all the dishes. I don't know what you are doing with your phone. Go and wash all the dishes. I should wash all the dishes. Yes. Madam, say na see finish o. Last week, tell me I go wash pot, I go wash plate, now I go wash all the dishes. What is your work in this house? Oga, go. Na so una go dey sell person. Go, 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 go. Rubbish. What am I even writing? I'm coming. Ruthless. What? What's up? Work dey go fine. That woman don drop the. No, na that invitation card na im remain for am like this na. That invitation. No wahala, the invitation will come very soon. Make sure say you dey work very well. No, everything dey go fine. Make that money drop. You know say the story na money no dey die for house. Eh? For where? For our own house. You know say money no dey die for house. For this house. I say, boss, why money go die for house? I don't want peace. I want problems always. Go follow am go. Na im be our own. Person no go hear word for this house. Na so I dey tell everybody say make una dey hustle hard, una money no dey. Boss, wetin be this one? Person no go hear word for this house. Jesus. Wetin be this one na? Mr. T, boss, wetin be this one? Oji, na see finish o. Na see, see finish for farm. I dey here o. The bomb, my normal bomb for bag na where I dey. Abag again. Sorry, sorry, Oga. So now your girlfriend come. Tell me say since when I dey house, I no dey do anything. Say make I go wash. Hey! Make I go wash dishes. Now I go see. I no see any dish na. Na come see pant and bra. Now I wash am. Ha! You come dey hang am for fan for parlour. For fan for parlour. Where I go hang am na? Where room occupy? Where I go hang am? You no ask anybody here. Okay, madam. Where that your girl? Madam. Where that your madam? Auntie, where that your What is it? I don wash am. No way you go spray am. Make you spray am. Jesus! Make you know where you go spray am. Wash what? Jesus. Hey, wetin be this one? My baby undies. Mr. T. Is spray on the parlour. He shock you. My baby undies. Jesus. There is God o. Who asked you to? Na here I dey normal. This man. Who asked you to wash my undies? DB, yeah, I know you now. I give you a dirty slap. What do you want? Why are you feeling like? Are you okay? Are you okay, Mr. Man? Are you okay? Did I ask you to wash it? Oga, hold your girl o. As you hold my girl. Hold am o. Did I ask you to wash it? Wetin you wan dey take design your head? Look at this one o. I go use am take design your head one day. You, I go use am design your head. For what? Come. I asked you to wash this. I don't know where you dey run dey go. I don't know where you don't touch am. I go take the money wey dem use dey buy am. Did I ask you to wash my undies for me? No be tell me say make I go wash this dishes. Uh-huh. Did I ask you to wash my undies? I will kill him. You know dishes that I asked you to go and wash for me. My office don enter fire. See me o. My office don enter fire. I don't know where you get this man from. You bring my baby's undies and spray in my parlour. I will leave. Yes. Na you go leave. You will leave. I can't come for you. You will leave. This is my boyfriend house. You will leave. You will leave. Na who go leave? Na you go leave. But I get client. Na you go leave. You want to kill me? I get client for bag now. You get client for bag now. You get client for bag. We don't, I don't understand. He go see problem. I don't know what he's still doing here. Chase him out. No, no, no. Chase him out. If he doesn't leave, I will leave. I will not. I will leave. I'm serious. You leave. They go. Leave. I will leave. They leave. Leave. I will leave. No, no, babe, don't worry. Babe, don't worry. Babe, don't worry. I know what I'm doing. No problem. My brother o. I dey there, nwayọ, nwayọ. Who be your brother? Which one be your brother? No vex. I dey here. My rich girlfriend. Now I dey here. Now madam come here. Tell me say, "T, wetin you dey do?" I say, "I dey bag and dey bomb." He say, "No bomb again. Go wash this dish." Now I say I go. Now I say I go wash this dish. I no say anything. Now I come see pant and bra. Now I wash am. Come spray am for you. Now, because you worry me. Why you harry me like that? Anything I do for this house, na problem. Which one? Wetin you got? Who carry this guy go inside? Pant and bra. You have pant and bra. For you. Please. This evening you will die. Boys. Yes, sir. Boys. Yes, sir. Boss. 2 weeks, you will not come out. 2 weeks, 2 weeks. No, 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 no. Don't do anything. Who's HK? Obi na Ijaba.